Tini yo 13 tarik, 2 mas, 2023, Sombar sal. Tini yo joto ro maising phainai chini media friends rao no ang aini khaphang khakchangmo yaphai ou. Ma hing khe tini yo media ni buskang wo ang ma phaimani, nangthaohmo kautma rao no sa salai nai panda ang ma phai mi se. Hing khe tini yo poila wo ang aini snimung ang ri nai. Aini snimung ha deno, Dasda sub zonal ni chairman, aini mung khe Pranendra Reang. North zone ni under wo maising ou. Aro bai tini yo kautma satma le tma hing khe, tini yo kautma satma le, lai thanngnai, je chini 7 tarik yo je chini bubagra phai ye ro je, chini Tiprasa rao mo panda wo hing ye, chini Tipra Motha mo panda wo hing ye je phai ye je sa thanngpaimo. Abo kautma rao no ang sa samchumo le, bodei se onek comment rao wo, akhe onek stage rao wo ka ye aini kau no tui ye betha khe ye samo tong ou. Ami je bubagra, bung chini bagra ongmo dei, ang bung no betha khasouh ou, ang bung no betha hamya ou. Himba bung ang no khathoi ye, bsa hing ye no bung, kalia hing ye, ba kitna aadmi the hing ya, guli kha ya. Abo le bung khakchangmo bo ye ang no sanang se nai. Himba abo bung khakchang samo kautma no onek leaders rao, ba onek public rao, comment rao wo, stage rao wo, je microphone tui ye, abo kautma no tui ye je hamyama jila je tuinang ye sanai rao no ang tini yo kauma phera ou. Are bo ye, ang je hing ya naiha jodi ang maha pho bkha hamya chung ya khe ong tongmo dei, tre je public rao no pho ang samchu, je leaders rao no pho ang samchu je, abo dei ma kautma rao no jate stage rao wo, akhe comment rao wo hamya hamya khe ye salai ya ye tongmai khe hamnai hing ye ang joto aini Tripurasa ni publics akhe leaders rao no ang bo media ni yo ang kau kchai ou. Hing khe tre maha rao wo ang samchumo le tma hing khe, tre maha rao wo ang samchumo le tma hing khe, boro wo chini 60 constituency yo, chini 60 constituency yo je dui jona ticket mai phai ha, brouh khrouhnoi ticket je mai phaimo, keha ong ha deno Songkor Reang, Bermai Boi, tre keha ong ha deno chini ang phaiyong Philip Reang. Je brao mai phi phaimo bsing yo boro ang samchumo le tma hing khe, chung jodi se chini central committee rao ong nai, bono hoihkroh ya. Hing khe boro hoihkrohmo loge loge wo jodi se chung 28 tarik, 29 tarik ni bsing yo je ticket hoihmo ni yakgu wo pho, boro onek jora tong ou je brao no compromise khe mai ma panda ou. Centre wo je tongnai chini houhgra rao, chini mma-mpha rao jodi se ringkhlai ye compromise khe mi khe, abo chung tini chini 60 constituency kaham khe chung ongkha mo. Hing khe tre maha, boro wo taohsa chung si nangmo. Chini Songkor Reang, Bermai Boi. Bung ang middle side, middleman ong ye ang, aini bromnang ang phaiyong Philip jila pho no ang kauma salai ye tong ou. Bromnang ang phaiyong Songkor jila pho no ang kauma salai tong ou, middleman ong ye. Middleman ong ye ang salaimo ni mote yo tini yo ang ma sakhlai nai. Ma hing khe Songkor Reang, brao no ang, brao bai kauma salaimo ni mote yo, brao compromise, bar bar brao compromise tha mai no brao salai ha brao bai. Bo se aboro wo chung bre bre khe ye chung onglai phi thanng ha. Hing khe poila wo compromise tha man bo panda wo ang bubagra bai salai ha. Bubagra bai salaimo khe 5 tarik yo chung, bubagra bai ang phone bai khe ang kauma salai ha. Bubagra, nini thing yo thanngkhlai ye compromise khe nai panda wo jora ri mai nai de. Hing khe bung sa ha, ha, Pronen, brao no tuibi phai di. Hing khe tuibi phai mai ye gari gura zai ong ye, aichu bahcha thanng mai monso. Emon jora wo, ma tang thanng ha je chini bromnang ayong drao, bung thoi ye thanng ha. Abo thoimo ni sari yo khe bubagra uchih, bung bai phone bai khe uchih salai phi ha, Pronen, thoi bai thanng bai ong tong ba, nung ta phai sti, ang thanng sanai ba. Hing ye salai khe chung arphuh wo cancel ongphi ha. Abo ni jokhon 7 tarik bubagra phai ya kho sni skang ni hor wo, 6 tarik ni hor wo bubagra bai ang kauma salai ha. Kauma salai phuh khe ang 60 constituency Kanchanpur ni details ang sapai khnari ha bubagra no. Bo brao no compromise jodi tuinang mai ya hing khe, chung le paibai nai kraohma se ong nai hing ye ang sa khnari ha. Hing khe bubagra ang no sung ha, Ronen, Songkor sung le tma sai hing ye sung ha. Aphuh khe ang sa ha, Songkor sung le mungha post pho saing ya, rang pho saing ya. Songkor sung samo le just Philip bai chung no stage wo kasari ye bubagra kchama ja tong ye public ni buskang wo brang mile ha hing ye sakhlai ri khe abo chouh se saing ou hing ye Songkor sung le sa ye tong ou hing ye ang bubagra no sa ye khnari ha. Hing khe bubagra pho no, acha, kau kroi abo ong khe ba tma hing ye salaimo ni mote di yo, 7 tarik yo jokhon chung bung phai phuh khe Naisingpara wo se malai ye brao no compromise khe mani hing ye, chunglai mi khna khe Naisingpara wo ang tonglai ha. Bo se time short ongmo ni karon de ong ha, tma ni karon ong ha si ya. Aphuh pho no chung abo compromise hingmo ma bthai chung khe mai ya ong thanng ha. Are bo ye chung compromise le hamyaglaimo no ong na. Bo se hamyagmo bsing yo pho bre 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 khe se chung compromise thanngmai ya ong nai thanng se. Are bo ye joto public rao no ang siri mchu ou je, bo no tui ye chung saphihlai ye, bahlai ye tong ya mani. Chung taohsisa mchimo kaham khe mchi le nai bo panda wo ang kchaihphi ou. Hing khe tre thaiha, tre thaiha le kma hing khe, boro wo mya khe phuh wo, mya phuh wo, je chini 60 constituency ni observer, chini bromnang ang phaiyong Poritos je kau samo, abo no ang samchu ou sisa. Ma bre khe samchu hing khe, nai di, Kanchanpur subdivision 60 constituency yo taoh wo jora wo, ro wo candidate bangma tong ou, Prem Kumar candidate tong ou, Philip Reang tong ou, Biman Reang tong ou, erpore Shankar Reang tong ou, bodei khe sat asto jona candidate tong ou. Bo se chini 60 constituency yo keha candidate bai keha candidate personal attack tini porjonto pho khelai ya khou. Public tini porjonto wo keha candidate no chini 60 constituency ni public rao keha candidate no personal attack khe ye sa ya khou tini jora wo. Bo se mya phuh wo onek khaphang dukho khe ma khna ha je, chini observer, bromnang ang phaiyong Poritos je sa ye rimo, bini mkhu di yo je word baihkhouhmo, abo khnathao ya ma. Je bermai hakho ha ri nai pho, thaiphyung nil bai ye mkoih siphung nai pho, hing ye je bung Songkor ni sahka wo je bung personal attack khemo, abo personal attack khemo abo le thansa ma ya. Jodi se chung thansa hing ye jodi hingmo kautma ong khe, abo kau rao chung baihkhouh ri nang ya. Mami, chung thansa ongma chung si ou, chung 60 constituency ni brouh rao, ba Kanchanpur subdivision ni brouh rao, chung thansa ma no si bo panda no, chung tini personal attack, public di yo pho ongthou, candidate pho di yo pho ongthou, leaders di yo pho ongthou, chung taoh wo jora wo keha bai keha chung personal attack khelai ya khou, abo chung si ou. Are bai boro ang samchumo le tma hing khe, bung ang phaiyong Poritos, jodi se bung good leader ongchu mi hing khe, great leader jodi se ongchumo hing khe, personal attack khe ya mani, bodei ma word rao no use khe ya mani jodi se, je brouh samung tang kro tong khe, abo no khalou ye jrom sing ye, face to face thanngmalai ye, kauma salaimo se hamnai hing ye chung ou. Are bo ye, tre thaiha boro ang samchumo kautma le, joto aini Tiprasa takhu rao no ang samchumo le tma hing khe, boro nai di chung, Tiprasa le thoi ya han se chung tongnai. Erpore Bru jati pho thoi ya han se tongnai. Abo ni laiphi ye para khongha ong khe nouh khongha se ong ha. Para khongha le thoi ya han se tongnai. Achaimo pho thoi ya han se achaimo pho tongnai. Bo se election le taoh bo 16 tarik chung vote rilai nai, 2 tarik khe chini result ong nai, result ong khe pai ye thanng nai. Bo se ani pho boro ang samchumo. Bo election ni skang wo klaha pa kaham bai klaha pa bahlai thanng khe, bo election no tui ye, sadharon keha political no tui ye bahlai thanng khe, nouhkhongha ni brouh se sadharon bo election no tui ye bahlai thanng khe, abo vote paimo ni yakgu pho, 2 tarik result ongmo ni yakgu pho, abo bahlaimo le hamlai mai ya nai. Amo se, phai di chung jati no tuikhouh nai, ha ni baoh panda jodi se samung tangnai hing khe, sudu bo Mku polha chouh ni keha politics no tui ye chung bahlai tulai onglai ya mani, comment hamya soilai ya mani, chung phai di, bchi ye se chung. Politics le keha game se. Bo game le just keha game no le chung tui ye chung bahlai tulai onglai ya ye, kaham khe chung cholai no panda se ang joto no kchaih ja ou. Aro bo ye, bo 60 constituency yo chini buskang wo tma ong phai nai, chini muhla ho tma ong nai, abo no se chung naisao ye kaham khe tangma bo panda wo joto public akhe leaders rao no, joto no kchaih ye, aini khaphang khakchangmo yaphai ye, boron jora la aini kautma pai ri ha, khakchang ha.